Абзиара шәымаз! Абзиара шәымаз! Аефираҿ ахәыҷтәы жәабжьқәа. Зегь реиҳа ихадоу, зегь реиҳа аинтерес зҵоу, зегь реиҳа ишәгәаԥхаша ажәабжьқәа. Ахәыҷқәа иҳазку асиужетқәа, аиҿцәажәарақәа, аҭыхымҭақәа. Ибжьамыжькәа шәахәаԥш адырраҭара, аԥсуа телехәаԥшраҿы ахәыҷтәы жәабжьқәа. Шәара шәзы астудиаҿы аус ҳуеит ҳара, Инаԥшьԥҳа Елина. Быҭәба Дамеи, ҳара ҳалагоит ҳҭыжьымҭа. Иахьа шәара ижәбарц шәылшоит. Жәларбжьаратәи ашколтә библиотекақәа рымшныҳәа. Ахәыҟаҵаҩ иҭаара. Арубрика «Ахәыҷқәа ргәаанагара». Амчыбжь зегьы амшқәа рҭагылазаашьа зеиԥшрахо. Иахьа адунеиаҿ иазгәарҭоит Жәларбжьаратәи ашколтә библиотекақәа рымш. Абиблиотека ахәыҷқәа ирзаанартуеит ҳәаа змам адыррақәа рдунеи, асахьаркыратә литература агәыбылра шьҭыркаауеит, хәы змам еицырдыруа аҩымҭақәа днардыруеит. Ҳара ҳтәылаҿы ари аныҳәа макьана амҽхак ҭбааӡам, аха ҳара иаҳҭахеит ари атема ҳалацәажәарц. Ашәҟәыԥхьара адунеи иара убас абиблиотека амш иазкуп ҳкорреспондент Валериа Агәмаԥҳа аефир иазлырхиаз анҵамҭа. Ашколтә библиотекақәа хықәкы хадас ирымоу арҵаҩцәа ааӡаратә процесс имҩаԥырго аҟны ацхыраара рыҭароуп. Ибеиоу абиблиотека змам ашкол аҟны аҵара, ааӡара аус амҩаԥысшьагь маншәалахаӡом. Раԥхьа ашкол ахь зшьаҿа еихызгаз, ашкол аушьҭымҭацәа, арҵаҩцәа, ааӡаҩцәа зегь усгьы еиднакылоит, хьӡысгьы иамоуп аҵарадырра. Аҵаҩцәа рҩышьа, раԥхьашьа, ргәынкылашьа, зда ԥсыхәа рымам аинформациа аизгашьа рҵарҭазы абиблиотекақәеи дареи еимадазароуп. Абиблиотекақәа рахь шаҟа лассы бныҟәои бара бхаҭа? Сара схаҭа ус ирацәангьы сныҟәаӡом, избан акәзар, сара аҩны исымоуп ашәҟәқәа ирацәаӡаны, урҭ ашәҟәқәагьы са срыԥхьоит, аха иҟоуп сара исҭаху абиблиотекаҿы иану, уахь сцаны уаантәыла иганы санаԥхьогьы. Есымшаҵәҟьа сзымцаргьы, аамҭа ансымоу сцоит. Дыҟазар ашәҟәыҩҩы ҳәа бара иалбкаауа? Иуа Абас-иԥа Коӷониа, Баграт Шьынқәба, дара даараӡа ирацәаҩуп, аха Дырмит Гәлиа, абарҭ хҩык иаҳараӡак сара иалыскаауеит. Ааигәа саԥхьеит сара Иуан Папаскир иҩымҭа «Аԥҳәыс лыпату». Еиҳараӡак иалыскаауа ашәҟәыҩҩцәа рҟынтәи уи Миха Лакрба иоуп. Избан акәзар, уи иҩымҭақәа рҟынтәи зегь раҳа са бзиа избо иновеллақәа роуп, аԥсуа новеллақәа. Уаҟа иаарԥшуп анкьаӡа аԥсуара, аламыс, апату. Ашколтә библиотекақәа рымшныҳәа азгәаҭара Аԥсны аамҽхак уамак иҭбааӡам макьана, аха дара абиблиотекақәа зда ԥсыхәа рымам ашәҟәқәа рыла еиқәшәоуп, есышықәса ирымоу алитература иацырҵоит. Иахьа абиблиотека ҳҭахума ҳара? Ааи. Избан акәзар, абиблиотекахь иныҟәо ахәыҷқәа баша ашкол хәыҷқәа раасҭа иаҳа ирацәаны ирдыруеит. Избан акәзар, ашәҟәқәа рҿы иану рацәаӡоуп, ҳара иаҳдыруазароуп иаҳараӡак иаҳҭаху. Даараӡа иаҳҭахуп, избанзар, ҳара ашкол хәыҷқәа иаҳҵо ада, ҳара ҳаԥхьалароуп ашәҟәқәа абиблиотека аҟынтәи иааго, ҳара ҳхала ҳахшыҩ иазҳарҳалароуп. Ҳәарада, ашәҟәыԥхьареи абиблиотекақәеи рҭаареи рзы еиуеиԥшым агәаанагарақәа ҳаҳаит. Аамҭа ԥхьаҟа ицоит, дасу иара изааигәоу алеихәеит. Иахьа Жәларбжьаратәи ашколтә библиотекақәа рымшныҳәазы ишәзеиӷьасшьоит шәҟәыԥхьарыла адырра дуқәа. Ачысхқәа шаҟа ирацәоу аҟара ирацәаҩуп ахәыҟаҵаҩцәагьы. Оумакала ибеиоуп урҭ рхәыцшьа. Рхаҿы иааиуа ачысқәа идмыршанхо дарбану? Иаҳхысыз амчыбжь беиан аныҳәақәа рыла, урҭ иреиуоуп Жәларбжьаратәи ахәыҟаҵаҩ имш, убри иазкуп анаҩстәи асиужет. Зегь бзиа ирбоит ачысхаақәа ргьама абара. Аӡәы иалихуеит Chicken Country, даҽаӡәы Макдональдс иҟарҵо игәаԥхоит. Жәларбжьаратәи ахәыҟаҵаҩ имш аҽны сара саҭааит аԥсуа ԥацха, аԥсуа чысхқәа ргьама збарц. Ижәдыруама шәара иахьа Жәларбжьаратәи ахәыҟаҵаҩ имш шакәу? Издыруан, иахьа шәааиаанӡа исгәалашәаӡомызт, иахьсгәалашәара сеигәырӷьеит. Маӡас иаҵоуи шәыфатә ихааны аҟаҵара? Амаӡақәа рацәоуп, афатә шырацәоу еиԥш, амаӡагьы рацәоуп цәгьала. Дасу афатә хкы зегьы иара ахатәы амаӡа амоуп. Уи зегьы ицәырганы ауаҩы инизымҳәогьы ыҟоуп. Ачысхкқәа зегьы рҟынтә зегь реиҳа ишәгәаԥханы иҟашәҵои? Абри ачысқәа иааҟаҳҵо абра ирацәоуп дара хкыла. Убарҭ ахкқәа зегьы ҳара бзиа ибаны ианыҟаҳамҵа, агьама иоуӡом, ихаахаӡом, изфо уаҩгьы игәаԥхаӡом. Убри азын зегьы пату ақәҵан бзиа ибаны иҟаҳҵоит. Аԥсны иаҭаауа аԥсуа чыс ишԥазыҟоу? Аҵыхәтәантәи 3-4 шықәса рыҩныҵҟа абри аԥсуа чыс иаҳа иазхьаԥшуа иалагеит. Аҵаара шамоугьы, ацара апырпыл бзианы ишаҳкуагьы, ишырцәыцәгьоугьы афара ирфоит, иагьыргәаԥхоит. Аԥсуа чыс сара убас еиԥш исыԥхьаӡоит, иара иеиԥшуп, иҵырӡа иҟоуп есқьынагь. Аҭааҩцәа рзы иҟашәҵо аԥсуа чысхқәа шәара бзиа ибаны ишәфома? Ачыс абра, абри еиԥш аҭыԥ аҟны иҟаҳҵо зегь ҳара иаҳамфогьы ыҟаӡам. Избанзар, уара иумфозар, егьи иааиуа иоуҳәо узымдыруа уҟанаҵоит. Шәнапкымҭа лассы-лассы иргәаԥхома? Идырҽхәома? Иааины акрызфо идырҽхәоит, аха ауаа рацәа ргәаанагарақәа еиқәшәаӡом есқьынагь. Зны аӡәы акас игәаԥхоит, зны аӡәы акас игәаԥхоит, аха ҳара убас ҳаҟоуп, дара рҭахрақәа ҳҽықәҳаршәар ҳҭахуп есқьынагь. Шәчыс агьама збаз ргәаанагара шәара шәзы ҭыԥс иааннакылои? Оо, ари ҳара ҳусураҿы уи зегь раасҭа ихадароу ҭыԥуп иааннакыло. Ауаҩы иааин изфаз, иахиҳәааз агәаҳәара унаҭоит, иҵегьы еиҳаны иҟасҵандаз, иҵегьы ачысхқәа ацысҵандаз, иҵегьы ауаа сзааиндаз ҳәа агәаҳәара унаҭоит аусура. Уи зегьы раасҭа ихадоу зҵаароуп иара. Иҭабуп, аамҭа ԥшааны ҳазҵаарақәа зегьы рҭак ахьҳашәҭаз. Есқьынагьы ҳашәзыԥшуп, ҳахьшәыхәо акрыҟазар, бзиала шәаабеит, есқьынагь ҳашәзыԥшуп. Сара сгәаанагарала, аԥсуа чыс зегь реиҳа ихап. Ишәзеиӷьасшьарц сҭахуп агьама хаа шәыгымхаларц. Елина Инаԥшьԥҳа, Леон Адлеиба, ҷыдала ахәыҷтәы жәабжьқәа рзы. Ахәыҟаҵаҩ дызусҭоу, насгьы иарбан фатәу иҟаиҵо уҳәа еиуеиԥшым азҵаарақәа рҭак ҟарҵеит ахәыҷқәа. Аефир аҿы арубрика «Ахәыҷқәа ргәаанагара». Исаҳәа иухьӡу? Лавсандиа Нарҭ. Сара исыхьӡуп Радик Бабыгә. Цибулькин Захар. Сара исыхьӡуп Хәыхәа Баграт. Ибыхьӡои бара? Анабель. Садика. Николь. Дызусҭада ахәыҟаҵаҩ? Ахәыҟаҵаҩ уи ауаа рацәа рхәы ҟазҵо иоуп. Дызусҭада ахәыҟаҵаҩ? Сан роуп. Асадик аҿ иаасҵо. Дызусҭада ахәыҟаҵаҩ? Манана. Акрыфара бзиа избо. Ахәыҟаҵаҩ ауаа рзы афатә ҟазҵо иоуп. Уи рхәы аазҵо лоуп. Фатәҟаҵаҩыс аусура зылшода? Фатәҟаҵаҩыс илшоит аусура бзиа збо, интерес змоу. Сара исырсыр. Зегьы. Фатәҟаҵаҩыс аусура зылшода? Мама. Ауаақәа. Аусура рылшоит бзиа избо зегьы. Сан илылшоит. Ахәыҟаҵаҩ афатә абаҟаиҵо? Ахәыҟаҵаҩ афатә ҟаиҵоит ақәҿиараҿы, афатәҟаҵарҭа ҭыԥ аҿы. Ахәыҷбаҳчаҿы. Асадик аҿ. Акухня. Асадик. Ахәыҟаҵаҩ афатә абаҟаиҵо? Ахәыҟаҵаҩ ҟаиҵоит афатә адәқьан аҟны. Ақәҿиараҿы. Ахәыҟаҵаҩ шьыжьла фатәыс иҟаиҵои? Шьыжьла фатәыс ҟаиҵоит ақашь, ачаи, ачахәшәа хшьны. Сара исгәаԥхо афатә ҟаиҵоит. Ақашь, ачаи, ахәшәа аҭаны. Ахәыҟаҵаҩ шьыжьла фатәыс иҟаиҵои? Мама. Ақашь, ачаи, ачахәшәа хшьны. Қашь, ача, ача масла, Ақашь, ачамасла хьшьны, ача. Ахәыҟаҵаҩ фатәыс бзиа иибо иудыруама? Ахәыҟаҵаҩ фатәыс бзиа ибоит ақашь, ачаи, ачахәшәа хьшьны. Аконфетқәа, абысҭа бзиа боит. Ақашь, капут. Ахәыҟаҵаҩ фатәыс бзиа ибои? Аконфет. Аконфет, ашоколад. Елина, уажәы «Ажәала аҳҭап» арубрика амш зеиԥшрахо ҳзымҩаԥызго Николь Гәаландиаԥҳа. Николь, изеиԥшрахозеи амчыбжь амшқәа? Сара исҭахуп есымша амра ԥхалар. Абзиара шәымаз, Елина, Дамеи, хәлыбзиақәа, ҳаҭыр зқәу ателехәаԥшцәа! Амчыбжь аԥхьатәи ахәҭа, Елина, бара ишыбгәаԥхо еиԥш, амра ԥхоит, аха амчыбжь аҩбатәи аԥшьа еиҳа иқәоурахоит. Уаҵәы, аҩаша, амра ԥхоит, аҳауа ԥхарра ҽынла 22 градус, уахынла 12 градус рахь илаҟәуеит. Ахаша убасҵәҟьа амра ԥхоит, аҳауа ԥхарра градуск ала иҳаракхоит, ҽынла 23, уахынла 13 градус ҟалоит. Аԥшьаша маҷк аԥсҭҳәақәа хылоит, аха ақәа ауӡом, аҳауа ԥхарра ҽынла 18 градус, уахынла 15 градус ҟалоит. Ахәаша аԥсҭҳәақәа хылоит, ақәа ауеит, ҽынла 16 градус, уахынла 13 градус ҟалоит. Асабша аԥсҭҳәақәа маҷк хылоит, ақәа ауеит, ҽынла 12 градус, уахынла ихьшәашәарахоит, 8 градус ҟалоит. Амҽыша ҭыԥқәак рыҟны амш аҽеиҭанакуеит. Маҷк ақәа ауеит, аҳауа ԥхарра ҽынла 19 градус, уахынла 8 градус ҟалоит. Абас иҟоуп ҳазҭалаз амчыбжь амшқәа, есымша ишәыцыз агәалаҟазаара бзиа, абзиараз. Иҭабуп, Николь, баргьы ибзиахьаҳшьоит аманшәалара. Дамеи, иаамҭоуп адырраҭара ахыркәшара. Шәара шәзы аефир аҿы аус ҳуеит ҳара, Инаԥшьԥҳа Елина. Быҭәба Дамеи, ҳаиқәшәоит даҽа мчыбжьык анаҩс. Ашәахьанӡа. Абзиараз! Абзиараз!